Dzisiejszy temat będzie Biblia, El tema de hoy será la Biblia, a więc od razu przejdźmy do 2 Tymoteusza 3, 16 i 17. así que primero vayamos a 2 de Timoteo, el capítulo 3, el versículo 16 y 17. Toda la escritura es inspirada por Dios y útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia, a fin de que el hombre de Dios sea perfecto, enteramente preparado para toda buena obra. A więc widzimy, że Biblia jest natchniona słowem przez Boga Así que vemos que la palabra es inspirada por Dios i Bóg, kiedy będzie do Ciebie mówił, y Dios cuando te va a hablar, On będzie do Ciebie mówił tylko to, co jest zgodne z Jego Słowem. Él solo te va a hablar lo que está correspondiente con su palabra. W moim życiu nigdy nie było takiej sytuacji, En mi vida nunca ha habido una situación że Bóg mówił jakąś sprzeczną sytuację niezgodną ze Słowem Bożym. que Dios decía algo contrario que lo que decía la palabra de Dios. Zawsze, że gdy Bóg do mnie mówił, to zawsze było to zapisane w Bożym Słowie. Siempre lo que me decía Dios estaba escrito en la palabra de Dios. A więc kiedy też Bóg będzie mówić do Ciebie, Así que también cuando Dios te hable, to zawsze sprawdzaj, czy to jest zgodne ze Słowem Bożym. siempre mira si está conforme a la escritura. Ponieważ diabeł też mówi, Porque el diablo también habla. ale diabeł bardzo przekręca wszystkie rzeczy. Pero el diablo revuelve todas esas cosas. I przykładowo możesz mieć takie głosy, Y por ejemplo puedes tener voces że Ty musisz chorować, bo Bóg daje choroby. que tú tienes que enfermar porque Dios da enfermedades. A Bóg napisał w swoim Słowie, Pero Dios ha escrito en su palabra że ranami Jezusa Chrystusa jesteśmy uzdrowieni. que por las heridas de Jesucristo somos sanados. Więc ten głos, który słyszałeś, jest fałszywy. Así que esa voz que has oído es falsa. Ponieważ nie jest zgodne z tym, co mówi nam Bóg. Porque no está conforme con lo que dice Dios. Tak? A więc ważne jest też, żebyśmy my znali Boże Słowo. Así que también es importante que nosotros conozcamos la palabra de Dios. Żebyśmy my je studiowali. Que nosotros la estudiamos. I wiecie, Słowo napisali ludzie, tak? Y sabéis, la palabra la han escrito personas. Ale oni zostali zainspirowani przez Ducha Świętego, aby te Słowo Boże napisać. Pero ellos han sido inspirados por el Espíritu Santo para escribir esa palabra. I wiecie, można czytać całe Pismo, Y sabéis, se puede leer toda la palabra, ale w ogóle nie poznać Jezusa w swoim życiu. pero no conocer a Jesucristo en su vida. Ja byłem człowiekiem, który po prostu był od dzieciństwa gdzieś w kościele. Yo era una persona que desde la infancia estaba en la iglesia. Byłem w kościele katolickim i czytałem Biblię. Estaba en la iglesia católica y leía la Biblia. Potem ją gdzieś tam studiowałem, Luego la estudiaba. ale wiecie, to w ogóle nie dawało mi życia. Pero, sabéis, eso no me daba vida. Ja czytałem to jako taką czytankę. Yo la leía como un simple libro. I żadnego to w ogóle życia nie wnosiło do mnie. Y eso no me daba ninguna vida. I po prostu ja czytałem to, ale w ogóle nie poznałem Jezusa. Y simplemente la leía, pero no conocía a Jesús. A więc nie jest to też tak, że jeżeli ty znasz całe Boże Słowo, Pero no es así que si tú conoces toda la palabra de Dios, to znaczy, że ty poznajesz Jezusa. significa que has conocido a Jesús. Ponieważ z Chrystusem my się musimy osobiście spotkać w życiu. Porque con Jesucristo tenemos que encontrarnos personalmente en la vida. Mi chodzi o to, że ty przeczytasz Słowo i coś tam się stanie. Aquí no se trata de que tú vas a leer una palabra y algo va a pasar. Tak może się stać, że podczas czytania Słowa Bożego zostaniesz jakby przetransformowany. Sí, algo puede pasar de que tú vas a leer la palabra y serás transformado. Ty zostajesz przemieniony przez te Słowo Boże, które ty będziesz czytać. Tú eres cambiado por esa palabra que tú lees. Ale spotkać Jezusa osobiście to jest w ogóle druga rzecz. Pero conocer a Cristo personalmente es otra cosa. A więc widzimy tutaj, że Słowo jest natchnione przez Boga. Así que aquí vemos que la palabra es inspirada por Dios. A więc Biblia to nie jest żadna jakaś czytanka, Así que la palabra no es un simple libro, to są jakieś wymyślone historyjki, que hay historias inventadas, ale to jest prawdziwe Słowo, które Bóg powiedział do nas.
pero es una palabra verdadera que Dios nos ha hablado przez ludzi. por personas. I tak jak widzimy na przykład w pierwszych księgach Biblii, Así que como vemos en los primeros libros de la Biblia, że Bóg powiedział słowo, que Dios dijo una palabra tak, i stała się ziemia, y se hizo el mundo, a On stworzył wszystkie planety, Él hizo todos los planetas, wszystkie zwierzęta, todos los animales, to On wszystko uczynił. Él lo hizo todo. Tak więc On powiedział słowo Sí, así que Él dijo la palabra i stały się rzeczy. y se hicieron las cosas. No więc ważną rzeczą też jest proklamowanie Słowa Bożego. Así que una cosa importante es declarar la palabra de Dios. A więc jeżeli ty czytasz coś w Bożym Słowie Así que si tú lees algo en la palabra i do jakiejś rzeczy po prostu proklamujesz, deklarujesz coś, y proclamas algo en una cosa, to jest tak, jakby Bóg mówił do danej sytuacji. es como si Dios hablase en esa situación. Jeżeli ty z wiarą podchodzisz i proklamujesz rzeczy, Si tú vienes a algo con fe y proclamas las cosas, to one się potem dzieją, materializują się w twoim życiu. ellas simplemente luego se hacen realidad, se materializan. Ja wiele sytuacji w moim życiu widziałem, Yo muchas situaciones en mi vida he visto kiedy brałem Boże Słowo que cogía la palabra de Dios i po prostu czytałem fragmenty y simplemente leía fragmentos o różnych sytuacjach, na przykład sytuacja materialna, sobre muchas situaciones, por ejemplo, situaciones materiales, kiedy jeszcze nie znałem wielu rzeczy cuando antes no conocía aún muchas cosas i byłem świeżo nawróconym chrześcijaninem y era recién convertido i nie wiedziałem zbytnio o tym, że dzięki Chrystusowi mamy też błogosławieństwo w finansach. y no veía eso de que en Cristo tenemos una bendición en la economía. To ja brałem Boże Słowo Y yo cogía la palabra de Dios i ogłaszałem rzeczy dotyczące finansów do mojego życia, y proclamaba las cosas que tenían que ver con la economía en mi vida, aby one przepływały para que ellas fluyan, zgodnie z tym, co było w Bożym Słowie. acordemente con lo que estaba escrito en la palabra de Dios. Więc ważne jest to, żebyśmy my też te rzeczy proklamowali do różnych sytuacji w twoim życiu. Así que es importante que tú proclames esas cosas en muchas situaciones de tu vida. Czy dotyczy to sytuacji finansowej, Si eso tiene que ver con la economía czy sytuacji zdrowotnej, o con situaciones de la sanidad lub może w rodzinie. o a lo mejor en la familia. Nieważne po prostu przez to, ważne, żebyś po prostu proklamował do wszystkiego Boże Słowo. No importa el qué, sino simplemente importa que tú proclames a todo la palabra de Dios. A więc też kiedy my studiujemy Boże Słowo, Así que nosotros cuando también estudiamos la palabra de Dios, prawidłowo też się rozwijamy. también correctamente nos desarrollamos. Natomiast Bóg chce, abyśmy my znali Boże Słowo, tak? Así que Dios quiere que conozcamos la palabra de Dios. I zmiany w twoim życiu, Y los cambios en tu vida, kiedy ty siedzisz w Bożym Słowie, cuando tú estás en la palabra de Dios, one po prostu wykrywają różne błędy w twoim życiu. ellas descubren muchos errores en tu vida. Przykładowo czytasz jakiś werset Por ejemplo, tú lees un versículo i czytasz, a to jest zgodne z tym, co w danej chwili przechodzę. y ves, eso está acorde con lo que estoy viviendo. I w następnym na przykład fragmencie, Y por ejemplo, en un fragmento escrito, jaka jest odpowiedź w tej sytuacji w twoim życiu. está escrita la respuesta a la situación por la que estás pasando en tu vida. A więc widzimy tutaj, że ważną rzecz, że warto po prostu siedzieć w Bożym Słowie, Así que aquí vemos que que merece la pena estar en la palabra de Dios, aby one po prostu wykrywało błędy w naszym życiu. para que ella descubra los errores en nuestra vida. Ponieważ jak nie będziemy znać Bożego Słowa, Porque si no conocemos la palabra de Dios, no to nie będziemy wiedzieć dużo rzeczy. no vamos a saber muchas cosas. I wiecie, sama w sobie Biblia nie jest czytelna. Y sabéis, la Biblia no es legible. Bo jak ja wcześniej mówiłem, Porque yo, como antes decía, ja czytałem Boże Słowo, yo leía la palabra de Dios, ale w ogóle nie wiedziałem, o co w tym wszystkim chodzi. pero no sabía lo que iba en eso, no sabía cómo era. Dopiero kiedy ja się nawróciłem,
es cuando me convertí i zostałem wypełniony Duchem Świętym, y fui lleno del Espíritu Santo. to wtedy On objawił mi swoje słowo. Es ahí cuando Él me reveló su palabra. Więc widzimy tutaj, że Duch Święty musi nam objawiać Boże Słowo Así que aquí vemos que el Espíritu Santo nos tiene que revelar la palabra de Dios. i On nam pokazuje wiele rzeczy, które dla nas są nieczytelne, ale dzięki Duchowi Świętemu są czytelne. Y Él también nos enseña muchas cosas que para nosotros no son legibles, pero para el Espíritu Santo sí que lo son. A więc widzimy, że też w Bożym Słowie, Así que vemos que también es la palabra de Dios, że litera zabija, a Duch Święty ożywia Boże Słowo. que la letra mata, pero el Espíritu Santo vivifica la palabra de Dios. Samo czytanie Słowa Bożego czasami może w ogóle aż skrzywdzić. Solo el leer la palabra de Dios puede hasta dañar. Ale kiedy Duch Święty objawi Ci ten fragment, który czytasz, Pero cuando el Espíritu Santo te revele ese fragmento que tú estás leyendo, to zobaczysz w tym po prostu życie. tú verás en eso vida, Bo Chrystus jest życie. porque Cristo es vida. I przeczytajmy sobie 2 Piotra 1, 20 do 21. Y leamos segunda de Pedro, el capítulo 1, los versículos 20 y 21. Entendiendo primero esto, que ninguna profecía de la Escritura es de interpretación privada, porque nunca la profecía fue traída por voluntad humana, sino que los santos hombres de Dios hablaron siendo inspirados por el Espíritu Santo. A więc widzimy tutaj w tym wersecie, Así que en este versículo vemos że Duch Święty que el Espíritu Santo musi nam objawić Boże Słowo. nos tiene que revelar la palabra de Dios. Bez Ducha Świętego Sin el Espíritu Santo nie możemy mieć prawidłowego zrozumienia Bożego Słowa. no podemos tener un correcto entendimiento de la palabra de Dios. A więc tak jak wcześniej mówiłem, Así que como antes decía, że litera zabija, que la letra mata, ale Duch Święty ożywia, pero el Espíritu Santo vivifica, tak jak czytaliśmy tutaj z 2 Piotra, así como leíamos en segunda de Pedro, te wersety 20 i 21, esos versículos 20 y 21, 21 fragment nam mówi, el fragmento del versículo 21 nos dice, przeczytaj 21. porque nunca la profecía fue traída por voluntad humana, sino que los santos hombres de Dios hablaron siendo inspirados por el Espíritu Santo. Więc musimy być skoncentrowani też na Duchu Świętym, na tym, abyśmy, kiedy czytamy Boże Słowo, Así que tenemos que estar también concentrados en el Espíritu Santo, que cuando nosotros leamos la palabra, On nam pokazywał to, co w nim jest napisane. Él nos enseñe lo que está escrito en ella. I bardzo ważny fragment jest w 1 Jana Y también hay un fragmento muy importante en Primera de Juan, 5, 7 do 8. el capítulo 5, los versículos 7 al 8. Porque tres son los que dan testimonio en el cielo, el Padre, el Verbo y el Espíritu Santo. Y estos tres son uno. Y tres son los que dan testimonio en la tierra, el Espíritu, el agua y la sangre. Y estos tres concuerdan. I w 7 wersecie mam napisane, Y en el versículo 7 está escrito, są 3 świadkowie. hay tres que dan testimonio. I pierwszym świadkiem jest Duch Święty, Y el primer testificador es el Espíritu Santo. potem jest woda i krew. Y después está el agua y la sangre. Czyli duch, pierwszy symbol Ducha Świętego, duch, Así que el primer símbolo del Espíritu Santo es el Espíritu, woda i krew. el agua y la sangre. A więc pierwszy Así que el Espíritu, Duch Święty, el Espíritu Santo, potem jak woda después como el agua symbolizuje Słowo Boże, simboliza la palabra de Dios a krew y la sangre jest symbolem ofiary Jezusa Chrystusa na krzyżu. es el símbolo del sacrificio de Cristo en la cruz. I rzeczą bardzo ważną jest, Y una cosa muy importante es że kiedy czytamy Boże Słowo, que cuando leemos la palabra de Dios,
że kiedy my czytamy Boże Słowo, to ono jest zainspirowane tak, przez Ducha Świętego que cuando leemos la palabra de Dios está inspirada por el Espíritu Santo i musi przejść przez ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty. y tiene que ser pasada por el sacrificio del Espíritu Santo de Jesucristo en la cruz de Golgota. A więc jeżeli cokolwiek czytasz w Bożym Słowie, Así que todo lo que leas en la palabra de Dios to przede wszystkim musi być zainspirowany przez Bożego Ducha tiene que ser sobre todo inspirada por el Espíritu Santo i musi być to zgodne z ofiarą Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty. y tiene que estar concorde con el sacrificio de Jesucristo en la cruz. Czyli na przykład czytasz w Bożym Słowie, O por ejemplo, lees en la palabra de Dios że Bóg kara, que Dios castiga, ale my jesteśmy w Nowym Przymierzu pero nosotros estamos en el Nuevo Testamento i widzimy, że Jezus ukarał Bóg, y vemos que a Jesucristo lo castigó Dios, Jezusa, nie nas, a Jesucristo, no a nosotros. a więc widzimy, że kara już Bóg nie daje kar, Así que vemos que el castigo ya no lo da Dios, ponieważ na Chrystusie spadła wszelka kara. porque en Jesucristo ha sido sometido todo castigo I wszelkie przekleństwo spadło na Niego. y toda maldición ha sido sometida a Él. A więc każdy werset, który będziesz czytać, Así que cada uno de los versículos que leas musi być zgodny z tym, co Chrystus uczynił na krzyżu Golgoty. tiene que estar concorde con lo que Jesús hizo en la cruz de Golgota. Musi być jakby to przefiltrowane przez krew, przez krzyż Jezusa. Tiene que estar como filtrado por la cruz de Jesucristo. Więc zawsze, gdy będziesz czytać Boże Słowo, Así que siempre cuando leas la palabra de Dios, to patrz, czy wszystko to tak się ma, jak jest tak jak Chrystus uczynił to na Golgocie. mira si está concorde con lo que Jesucristo hizo en la cruz de Golgota. A więc jeżeli czytasz przykładowo, Así que cuando lees, por ejemplo, że Bóg będzie chciał, żebyś ty był biedny, que Dios va a querer que tú seas pobre, to musisz to przefiltrować przez krzyż Golgoty tienes que filtrarlo por la cruz de Golgota. i tam potem idziemy do Nowego Testamentu Y luego vamos al Nuevo Testamento i czytamy, że Jego ubóstwem jesteśmy ubogaceni. y vemos que por su pobreza somos enriquecidos. A więc jest to przefiltrowane przez krzyż Jezusa Así que eso está filtrado por la cruz de Jesucristo. i widzimy, że Bóg nie jest Bogiem, żeby dawać swoim dzieciom marne rzeczy, Y vemos que Dios no es un Dios que da cosas lamentables a sus hijos, ale Bóg chce po prostu, abyś ty miał po prostu pieniądze, pero Dios simplemente quiere que tú tengas dinero, abyś ty był błogosławiony. que tú seas bendecido. A więc te trzy ważne rzeczy, Así que esas tres cosas importantes, żeby kiedy ty będziesz czytać Boże Słowo, para que cuando tú leas la palabra de Dios, to zostało przefiltrowane przez to, co Jezus uczynił na krzyżu Golgoty eso sea filtrado por lo que hizo Jesucristo en la cruz de Golgota. i jest po prostu zainspirowane przez Bożego Ducha. Es simplemente inspirado por el Espíritu Santo. A więc chcę, żebyście z tym dzisiaj zostali, Así que quiero que os quedéis con eso hoy, abyście wiedzieli, że to jest słowo żywego Boga, para que sepáis que esa es una palabra del Dios vivo, abyście je po prostu studiowali, para que simplemente la estudiéis, bo jak wcześniej mówiłem, porque como antes decía, wiele rzeczy, wiele błędów, brudów wyjdzie w waszym życiu, kiedy wy będziecie czytać to słowo. muchas cosas en vuestra vida, muchas suciedades van a salir cuando leáis la palabra de Dios. I po prostu wprowadzali to Słowo Boże w czyn. Y simplemente que pongáis esa palabra en práctica, Bo nie jest tylko sztuką czytanie Bożego Słowa, porque no es un arte leer la palabra de Dios, ale też uczenie go w praktyce, sino también hacer eso en práctica, w praktycznym działaniu. sino simplemente en un práctico obrar. Dziękuję. Muchas gracias.